comment ne pas croire? Comment ne pas croire à ta divinité? Comment ne pas te célébrer, le Fils de Dieu? Je voudrais tellement te dire merci. Merci, il est écrit, tu as dit qu'il fallait toujours prier et ne pas se relâcher. La vie est un combat, un défi. En toi habitait corporellement toute la plénitude de la divinité. Mais la Bible déclare, tu as appris l'obéissance par les sacrifices. Voilà pourquoi tu as été déclaré Fils de Dieu par la puissance de la résurrection et la vie de la sainteté. Je voudrais tout simplement te dire merci Jésus. Je voudrais te célébrer et je voudrais tout simplement que ta vie soit imprégnée en moi. Toi le véritable Fils qui a honoré le Père en allant jusqu'à la mort de la honte. Toi qui as honoré le Père, tu as imprégné en toi la vie de Père. À la croix, c'était d'abord la mission de ton Père. Et c'était après ta mission, parce que tu étais là, parce que le Père a voulu que tu sois là. Tu es l'image parfaite d'un fils qui obéit à son Père jusqu'à la mort. Voilà pourquoi il est écrit, tu as été, Seigneur, élevé au-dessus de tout, et tu as reçu un nom glorieux, afin qu'à ton nom tout genou fléchit dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que tu es Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Comment ne pas reconnaître tes bontés, tes compassions et ta miséricorde? Paul déclare, priez en tout lieu, en tout moment. Alléluia. Oui, Seigneur de gloire, tu as prié comme jamais pour accomplir la mission que le Père t'avait confiée. Tu as prié comme personne d'autre sur la terre, car ta prière, alléluia, non seulement elle a transformé les événements, alléluia, mais elle a vaincu la mort. Voilà pourquoi on te célèbre, toi le vainqueur de la mort. Tu es unique à ton genre. Je ne peux ne pas croire à ta divinité, à ta gloire et à ta puissance à moi. Ton amour, Seigneur de gloire. Comment ne pas aimer son frère? Comment ne pas aimer sa femme? Comment ne pas aimer ses enfants? Comment ne pas aimer son voisin? Comment ne pas aimer un étranger? Comment ne pas aimer l'homme que tu as créé à ton image? Peu importe, Seigneur de gloire, qu'il soit blanc, noir, rouge, bleu. Comment ne pas aimer, car tout ce que tu as créé est bon. Comment ne pas célébrer ton nom et ta gloire? Je voudrais encore te rappeler, Jésus, tu es l'unique qui occupe le trône de mon cœur. Je ne peux et ne pas t'adorer, car je reconnais. À chaque instant de ma vie, tu es là. Je peux aussi regarder dans les rétroviseurs et voir le passé et confirmer que tu as toujours été là. Je viens t'adorer ce matin. La prière est ma force. Tu fais de moi un enfant du royaume, comme un arbre planté dans le parvis de l'Éternel. Je donne du fruit à ma saison. Laisse mon âme reconnaître la divinité de ta gloire, merveilleux Dieu. Je viens adorer ce matin Adonai. Ce pèlerinage fait des combats, des défis, de poison. Alléluia. Ce pèlerinage, cette randonnée est fait de danger. Mais ta fidélité triomphe, Seigneur de gloire, de la haine. Ta fidélité triomphe de pièges. Tu as fait la promesse de ne pas nous abandonner, mais d'être toujours avec moi tous les jours de ma vie jusqu'à la fin du monde. Je voudrais t'adorer encore ce matin, te confier encore la vie de chacun de nous, Père Tout-Puissant. Tu en es l'auteur. Tu en es l'auteur, tu en es la source, Seigneur de gloire.
Je viens t'adorer, toi qui as créé le soleil et la lune. Je viens t'adorer, toi qui as créé les mers. Alléluia, les océans. Tu as créé le fleuve, tu as créé les rivières. Toi qui as créé les plantes, toi qui as créé les animaux. Oui, Seigneur, toi qui as créé la nature, les montagnes, les vallées. Laisse mon âme t'adorer, les dieux qui se suffit de lui-même. Je t'aime, Seigneur. Il est écrit, malgré que tu étais fils, tu as appris l'obéissance par la souffrance. Tu as appris l'obéissance par les sacrifices. Oh, laisse mon âme reconnaître ta divinité. Laisse mon âme célébrer ton nom. L'obéissance a fait de toi le parfait modèle sur lequel, Seigneur, nos regards se tournent. Tu mérites la louange et l'adoration. Les anges t'acclament, te célèbrent. Tu es, Seigneur de gloire, tu es celui qu'on admire, même au ciel. Car tu as été exceptionnel, Jésus. Tu es celui qu'on acclame, même au ciel. Car le Père a dit que les anges de Dieu l'adorent. Tu es celui que les nations adorent et espèrent. Tu es celui qui, sur qui toutes les religions se tournent, Seigneur, tournent les regards. C'est toi, la source, l'inspiration divine, parfaite. Je voudrais te dire que je t'aime, Seigneur de gloire. Et t'aimer ne veut pas dire tout simplement cette expression des mots, mais la vie, Seigneur de gloire, imprégnée de cet amour vrai. Cet amour vrai incapable de soupçonner, cet amour vrai incapable de haïr, cet amour vrai capable de pardonner, mais de rester combatif et debout. Je t'aime, Jésus, l'amour parfait du Père, car personne, Seigneur, ne peut voir le Père sans passer par toi. Le Père t'a établi, alléluia, comme juge et avocat. Le Père t'a établi, Seigneur, alléluia, la porte. L'impératif, c'est toi, Seigneur de gloire. Personne, alors personne ne peut voir le Père sans passer par toi. Le Père t'a établi le garant de l'éternité. Le Père t'a établi le sceau véritable, la garantie pour les hommes, Seigneur de gloire. La vie, c'est toi. Je viens t'adorer, Jésus. Imprégné de ta présence, mon roi, je te célèbre. Tu rends l'impossible possible. Tu transformes les ténèbres en lumière, les échecs en victoire, les échecs en succès, les défaites en victoire, le plaire en joie, la malédiction en bénédiction, la mort à la vie. Tu es extraordinaire. Tu as porté sur toi la souffrance, la douleur, la maladie de l'humanité tout entière. Tu es tout simplement extraordinaire, admiratif de toi, Seigneur. Je t'admire. Je célèbre ton nom, le Fils unique venu de Père. Celui qui a purifié le lépreux, nourri le pauvre, ouvert les yeux des aveugles, fait marcher le boiteux. Celui qui a subi l'injustice des hommes, sans dire un mot, parce que tu savais pourquoi tu mourrais. Toi qui as été capable, Seigneur de gloire, de tout arrêter, mais non, tu as préféré tout laisser. Parce que tu savais pourquoi tu le faisais. Tu savais pourquoi tu mourrais. C'était difficile. C'était douloureux. Parce que tu as crié, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? À Gethsemane, tu as dit, mon âme est angoissée à cause de la mort. Mais que pourrais-je dire? C'était pour cela que j'étais venu. C'était pour cela que je suis venu sur la terre des humains. Je ne peux et ne pas continuer. Tu t'es réfugié dans la prière. Il est écrit que ta prière, tellement intense, ta sueur s'était transformée par des grumeaux de sang. L'angoisse avait pris la place. Mais tu as transformé l'angoisse par la puissance et la force de la prière. Et à la fin, tu as dit, Père, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Parce que pour toi, ta nourriture, comme tu l'avais dit, était de faire la volonté du Père.
Aide-moi, Seigneur, à faire la volonté du Père. Aide-moi à avoir le regard fixé sur l'objectif que tu es, car tout converge vers toi. Oh oui, Seigneur, tous les désirs de l'âme, tous les désirs de mon âme, de mon esprit, se dirigent vers toi. C'est toi la soif intarissable, Seigneur. Tout ce dont j'ai besoin, tout dont l'homme a besoin, se converge vers toi, se dirige vers toi. Qu'on désire un mariage, c'est vers toi qu'on regarde. Qu'on désire une promotion, c'est vers toi qu'on regarde. Qu'on désire des enfants, la maternité, c'est vers toi qu'on regarde. Nos regards se tournent vers toi. Comme les yeux, papa, de la servante se tournent vers la maîtresse. Comme dit le psalmiste, comme les yeux du serviteur se tournent vers le maître, ainsi nos yeux se tournent vers toi. Oui, Seigneur, comme le garde attend le matin, le crépuscule, Seigneur de gloire, ainsi, Seigneur, nous attendons ton intervention. À tout moment, inévitablement, nous savons que tu arriveras. De même que le matin arrive toujours, après que la nuit est passée, de même que tu arriveras. Et tu arrives toujours. Je vais t'adorer et te louer, Seigneur. Moi, Samuel Panzou, je ne peux et ne pas croire quand je regarde dans le rétroviseur et que je vois le passé. Je ne peux que dire merci. Même quand tu sembles silencieux, je sais que tu es là, car tu n'as jamais été absent. Mon âme te célèbre, mon âme te glorifie, mon âme t'exalte et reconnaît ta force. Jonas a prié dans le ventre du poisson. Il était déjà mort, mais tu as entendu sa prière, Seigneur de gloire, et le poisson l'a vomi. Je voudrais te dire merci et te demander, Seigneur, de me garder en vie, afin de continuer à propager la bonne nouvelle et de continuer à prier. Je voudrais avoir, Seigneur de gloire, les qualités morales, Seigneur de gloire, d'un enfant de Dieu. Les qualités morales dont tu nous as appris. L'amour, la fidélité. Oui, Seigneur de gloire, la bonté, l'altruisme, Seigneur de gloire. Être prêt pour les autres. Je voudrais encore te rappeler, Seigneur, tu es l'unique qui occupe le trône de mon cœur. Je ne peux ne pas croire en toi. Ça serait fatal. Ne pas reconnaître ta grandeur, ta bonté, tes bienfaits. En dépit de tous les défis, Seigneur de gloire, en dépit de tous les dangers, entrelacés par l'ennemi, Seigneur de gloire, les amis ennemis. Seigneur, merci pour la puissance de l'Esprit. La victoire t'appartient parce que tu as vaincu. Parce que tu as vaincu la mort, Seigneur de gloire, rien ne pourra s'opposer à toi. Je viens te célébrer, je viens te louer ce matin, reconnaître la force de ton esprit qui agit encore et encore. Je crois et je le déclare, Seigneur de gloire. Christ à moi, l'espérance de la gloire. Paul dit, une grande porte nous est ouverte, mais les ennemis sont nombreux. Seigneur de gloire, ce matin, je célèbre le nom qui brise, Seigneur, l'opposition. Laisse mon âme t'adorer, te glorifier encore, même si les hommes ne te reconnaissent pas. La nature, elle, reconnaît, Seigneur, ta majesté. Car ce jour-là, l'océan s'est soumis à l'autorité du divin que tu es. Tu pouvais marcher sur les eaux. Alléluia. Car les eaux reconnaissaient qui tu étais. La nature s'est soumise à toi pendant que tu dormais. Tu pouvais te réveiller et dire à la mer, tais-toi. Et les vents se tuent et le calme est revenu. Je reconnais ta puissance. Je voudrais, Seigneur de gloire, me fusionner de toi, Seigneur, le Jéhovah Shammah, qui s'est révélé à travers le Fils. Fais-moi grâce, Seigneur, d'être imprégné de toi, le Fils parfait du Père. Comment ne pas aimer son Fils?
Comment ne pas aimer son père, comment ne pas aimer sa mère, comment ne pas aimer son voisin, comment ne pas aimer ses enfants, comment ne pas aimer, Seigneur de gloire, son prochain, son ami. Quand on pense à la puissance et la grandeur de ton amour, Saint de gloire, qui brise les barrières. Merveilleux Dieu, je viens te confier chaque élément de notre existence. Je viens te confier la montagne de la prière et les montagnards du monde entier, où qu'ils soient, Seigneur de gloire, relève leurs défis. Le grand défi, c'est de pouvoir nous concentrer sur toi. La Bible déclare, puisqu'une carrière nous a été ouverte, courons avec persévérance dans cette carrière qui nous a été ouverte, le regard fixé vers le Christ, vers toi, Jésus, le consommateur de la foi. Je regarde à toi. Rien n'est impossible à toi. Tout est possible, Seigneur de gloire, à celui qui croit. Je crois, Seigneur, que toute personne qui reçoit cette prière, mon roi, papa, reçoit la vie. Toute personne qui reçoit cette prière reçoit la vie. Laisse mon âme reconnaître ta bonté, tes compassions et ta miséricorde. Je viens te célébrer, Adonai. Je viens reconnaître ta puissance. Ces jours-là, Marie pouvait te dire, Alléluia, Seigneur, Marthe pouvait te dire, Seigneur, si tu étais là, mon frère ne serait pas mort. Si tu étais là, mais tu es toujours là. Tu as dit à Marthe, celui qui croit à moi vivra, quand même il serait mort. Crois que je suis la vie et la résurrection. Devant le tombeau de Lazare, tu as crié à haute voix, parce que la nature devait répondre. Tu as crié à haute voix, parce que les incrédules devaient entendre, Seigneur de gloire. Tu n'as pas crié pour que le Père entende ta voix. Tu n'as pas crié parce que papa devait t'écouter, mais tu as crié, Seigneur de gloire, pour l'incrédule entende la voix. Et que l'écho de ta voix, de Béthanie, puisse atteindre Jérusalem, atteindre l'humanité. Tu as crié très fort. Non pas parce que le Père ne pouvait pas t'écouter en silence, mais tu devais crier. Parce que la nature avait été corrompue. Et tu devais crier, Seigneur de gloire, pour que la nature entende, Seigneur de gloire. Aide-moi, Seigneur, à crier quand il le faut. Aide-moi, Seigneur de gloire, à parler quand il le faut. Au-dessus de tout, je vais, Seigneur de gloire, être fusionnel avec toi. Je vais ta nature divine en moi, Seigneur de gloire. Cette nature d'obéissance, d'amour, de fidélité. Cette nature, Seigneur de gloire, alléluia, d'intégrité. Cette nature d'obéissance. Que je sois rempli de ta plénitude, Seigneur de gloire, afin de continuer la marche avec toi. Je célèbre l'œuvre de la croix. Tu étais, tu es et tu demeures le même. Tu étais là à la croix. Tu es mort à la croix à cause du Père. Parce que le Père l'a décidé ainsi. Et toi, tu l'as accepté. Le Fils qui honore le Père et le Père qui honore le Fils. Fais-moi grâce de continuer à t'honorer. Au nom de Jésus. Amen.